Imatataq Perú runakunaqa rimanchik? Perú suyuqa imaymana simiyuqmi. Chaypiqa achka simikunatam rimanku. Kayñataq astawan huknin qhapaq kayninmi. Kastilla simita, runa simita, aymara simitapas simi kamasqatam kanku. Kaykunaqa aswan rimasqa kasqanraykum. Ichaqa huk ancha chaniyuqpas kankutaqmi. Asháninkata, awajunta, shipibotapas hina. Hukkunatapas rimanku. 50 rimay simikuna imach kachkanman. Chaymi sasapunitaq yachay hayka simikunatataq Perú suyupi rimanku. Rimana simikuna kanmi. Mana ancha tinkusqa huk suyukunawan wakin llaqtakunapi. Yachanchikqa llapan yupay simikuna yunka llaqtamanta hamusqanta. Wakintaqa rimanku Brasil suyupi, Bolivia suyupi, Colombia suyupipas. Kanmi achka rimaqniyuq simikuna, hinataq ancha mastarisqankutapas. Llapan simikunan chaniyuq. Sapakamam chiqapta kayninmanta willan. Rimaqninkumanta chaymantaqa kikillankupa tiksi muyu hamutayninkumanta. Wiñaymantapacha suyunchikpiqa achka simikunataqa rimarqaku. Chayraykum Perú suyukamaq imaymana kasqanta riqsikun. Lliw Perú runakunaqa kikin siminkupi rimanankupunim. Simikunaqa manataq hinallapichu takyanku. Sapaq chiqiyninkunatapas kapunmi. Pachawan tikrakunku chaymantañataq rimaqninkunawanpas kuyukunku. Huk rikchaypaq kachkan asháninka simita Perú suyupa yunkapiwan Brasilpipas rimanku. Chaymantapas Lima llaqtapipas hina llapa yunka runankuna uma llaqtaman astakusqanrayku. Llakikuypaqmi wakin rimaqkunaqa yupaypim asllayarunku, achkañataqmi chinkarunku. Inka pachapiqa huk ancha chaniyuq simi pukina sutiyuq hina manañamá kanñachu. Simikunaqa kawsachkankuraqmi rimaq runakuna rimasqanrayku kaptinku. Hinallataq wakin runakunaqa rimaspanku hukmanyachichkankupas. Llaqta kamaypa kamayninpas kanmi imaymana rimaykunata kallpanchanapaq amachananpaqpas. Llaqtanchikpi yachayta imaymana rimasqa simikunapi quspa. Llaqta masikunata simi rimasqankupi qawarispa hinallataq amachanta kallpanchaspa.